làm sốc quá anh thấy tại sao anh YouTube channel đó tabung ke ang bora thang tong ang tini belai kena khusi abo tini ni khusi hingken norok ni bagi sa tini khusi ngo himan ni lengka nogo tong problem khaiman lia kol sok phai phat ang emergency thang lima tong norok na phunu gana ang bora thang tong mai sai tong phunu kol sok phai khang ke ba ba phapat mai jawi piang suai to koi papa di cumi pai kata tak thang tonggo waktu ini lama ham ya yang men rute thang liang tini ke goli ti thang tong gana ni bagai yang tini ke hasal ke golok ko te goli ti thang kan ke ta segana kan ke ba goli ti thang tong lama ba ham ya ma lengka himan sin nok ni nok tong kan ke se bo bai thang na ni ke ba nok gering ke ba sai jong no himai thangi ma tong kata abang ke yang Nondonogar sih, ge abang sih yang quality thang tong ta. Tapi sih sama ke yoro, bisnis lama manjak nang kata. Asman, Ambika Rupini. Tabu hongkang ke ang nogo se pirok tongka abo nai pai ke ajaga srapsa box halai ke changpro ba himai phaipro ba himai malengka tabu hongkang ke tong nogo se nogana se sopai ka piroki tongka ajaga ba srapsa post master zik bai buri singka ang ke ba master zik no mahan chine bleng ke ba bai srapsa ra su ke kok salai ka abo na tino borok ba buzi ang ke tam rok khani sangka ang ke ba ano ke hatingai salai tong hata angge aming ari debradi ken layan man debradi ken lai thong aming bo isapan ang aming rok bai go thoya lama pa lai jakangke dogo khlok de doga plaki dogo khlok de ika tina ang norok no saya diba ani mani mungsa sok bai jak abo nahana thang tonggo hne ang iko finally Google AdSense sok paika ang manai tongmando so sok paina sok pe nei balok sukar hormani ek mas ni bising kha ge tini sok paika belena ang khusi ke ma tong sukka amo norok ni hamjak mani siawa norok chubai angke norok support khlai angke tini obo ani yago sok paikla khamo amo norok ni hamjak mani mari siawa norok suba wis norok support khlai tini obo no ang yago tuima tongo boini video roga simi nugo Google AdSense sok pai maro ke ang wan suko ani book pro sok pai no hane am skel wan suma finally tini sok pai am skel bekat serang bi ma tongkha seke tong thor ma tongkha norok no belai no hambai norok ano support khlai hamjagei tongmani bagai mo haikhe no beskang rogo botai bo norok support khlai tong dia no okay abono tabo sing klogai bisingni je pin abono sing apply khlai sinai tini no tamni gangke o mas ni 12 tarik jora 12 tarik ni sekang no sing o number no pin number no apply ma khaina okay amase ang joli thangka kisa sajak liya ta abono ang tamno gangke already chirjak omo je post master abono chirkhana bono chirkhana tamrok ni wan suki chirkha saimia sakri offer rok nei da wan suki chiri naika 1000 wanjek ge atirok phan angi mano ge chirjak ge borok ano sungo borok chiri nai phan borok saimaliya na obotamo ge ano sungo tamo obo ni sungo borok ano pula ke job ni offer da ni sungo borok ano ge ang ya YouTube ni kaisa ani Google AdSense ni pin sok phayo nei sung apros borok saimanu ya ke borok saimaya angi tongkhata ge chiri nai pai no borok bujiliya na ge abagin hano sungka ge ang ajaga wo hangka ge ang khel gerikha lama phaise ang nukphayo sitjak
이게 아ting기 아로 누칸기도 안 승카모 이게 누글리아바 승자글리아 따나고 파이세 라마 소파이세 누칸게 바또 엄마 이게 시르마니 벨라이노 사이야 뭐 코럭사니 마니노 하이게 나이나니 아버 사이야 bagai next time rogo yani subscriber je youtube blog khai tang ro norok jodi om hai ke shop hai post office na hana thang khang ke khel khai na di kaham khlai norok ang khai to khel khai na je yani bagai ang sai man dia ke norok khel khai na di sirjak sirjarok nai sirjarok no kang ke sungdi mai khum da wa khu nai kana ko blog borok khlok nai kana ang aru kam ke se khai bo jak lia ta be nông này này nu ăn này cái nông đất này ta bài mà tông cả đâu sao cái đi xin nhớ để chăm sóc cái mà nè tông sao cả hàng bài được đi ta xin nhớ YouTube family rồi nè nông nó được đó adam bula bula back le hàng bài nông này ba cái nó ini gold action sọc cái mà nó sẽ step rồi đi sọc phải đó nông nó hàng bài đi bo rồi bay à hàng bài cái này lihat tak bak hati paina paikan ke no koi mus masa ka koi sai awai pris pirok ya tu bano te bo chikon chika na teng dui tin ta bishir din ni sanma le khasir nogo sok pai laikya ge mo ge tinini hati kisi satu bumani amsek tu buya ge tinin video bo horon mathak siwana taisa ketal video norok be malai siwan jotonan hor kaham